Rong rup arlo chingthur ponnangji pulote aphrangsi ke melang lapen tovar kemesen akenangsot. Bangso alam matha ponsi non kacharibom BJP asorkar atum penang an arong malom tovar selam pilo. Laso ajok tovar kemesen kelong arat atum aphan abangke choklem chodam ahin anat asap akejoi vanlong ponlo. Bonta Korkanthi constituency keparlo Tekelangjun Noprak Kiling arong atovar aphan aningkan ningkan aphi ta kemesen atovar kaselam pi ponpedet ajok rat atum choklem chodam ahin thedung akesung chetong nangkoklo. Korkanthi constituency keparlo pon Tekelangjun ahithi adunghet kedo Noprak Kiling arong arat atum amethang arong kachehelat atovar keheno aputhak prapjin pen tovar nangselam pinangji pura Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso lapen MLA Darsing Ronghang atum aphan kachiningri padopon. Alanglitum pherangke athengno nangkachethandun lake bangso tovar keheno penang anajak kiding dolo. Bonta madu asorkar atum setame bangso arong atovar aphan kaselam kavedet ajok nonke arlong klangsai amat chehelat nota anpinlo. Ithu lethotlo, lasi ali ne kepiji aphan, la netum aphan, ne kapedam me ne patiroi meji aphan keso ke-un-e kachepon meji aphan lasi puthot choningri thulo, la Darsing Ronghang sir aphan, netum ali ne kebuji aphan la Kiling arong, Noprak Kiling arong ali nangkebuji aphan choningrilo. Nelitum ahavar arat atum setame thang chipu thekthe. Ajo lone phirlo lone kesoji, bonta tovar keheno parpik ajok keso ke-un-e kachetong pen kedanglok ajo phirlo kedam kevang kachehelat kesung pen kachingkoi ahir kangtangrak kangtangrak chetong nangkoklo pusi thanpon. Rong ita, Langhin hoi lo. Te enda dam ikelo lake. Oh, Dokmoka ta lapu, dam pelo te chephuit lo. Anke holo an mang tovar pilap lo, lo so tovar mang pipedet. Laso dak mang pipedet. Alam anke. Noprak Kiling arong lapen Korkanthi constituency, aga lapen Korkanthi pen ke la ilitum asar Raju Tisso lo, non haladak chairman council pen ta manbomlo, lasi nanglangji mene pu alam lo ba nanglangbomlo alangli. Laso tovar keselam le ya. Holo lake 10-15 lake laso labangso along thokdet pen. Tamane nanglangle pin pule pudet ta choklo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.